Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuhana taram nuksari ngasisu mayamgi ngahak pothana na bahayduna Narendra Ningombamgi wari masa ahum khaktang mathang puduna laksari wari singase ngahaktang taminarasi ahan boyna pathokchariba wari masa sigi maming Lal Loidri wari masa se hana taminarasi makok ngauduna dukan masi amada changsenduna leplambadagi phamtharakliba ibesa mayumda mamana na hobado ningsinglai mahaki mamado kuire na aduna lairakliba apokpa mapadi mahakna lausing taba horakpada tibina na aduna seikibani ibesa gi mathakta mabung ama lai mahaki makhada manaw nupi amaga mawpa amaga lairi manaw nupi adudi laik tamba tokle mawpa adudi mahakna ngamna bahonagani haiduna class 5 kabada ngairi ibesagi mabung do yum sabagi sek suba satli nong mamamagi hidak laiduna halakpa lambida lalhobaga pulis ka nong may kapnaba mathengaduna maral suklay laitana pulis na phabiraga tamthina phubiraba matungda nong may nakaptuna hatkibani mahaki mabung lai suyam na haina horai ing tapi nong matami amagi mafamda aranba wa haijadaba mi pumnamakpu nung sila kanjaba inkhalakliba pakhangni kanadasu wakat ningai laikhide kananasu mating pangbikhide kumon phiroi yausulakadore asibana mangjai haibaduni tagat tekpa ibesagi mabung mangkhre mabunggi ayekpa photo ubada mathauna hapsari nungtigi mabunggi photo da duk thari mabung laikhidaba matungda ingkholda thajaba mana masing yonduna pata in chingduna nga faraga imung pujarai ibesana laikai khulang migi imungi piju pijamba mana sudaba thabak haiba ma laite sel phangadaba thabak ko oirabadi mahak silhau thide laisabini haidungai nongmata mamanabi singa loinana koiba langba kumai phiong amata yaujade ingkholda haujaba mana masing laikai de yonbadadi loinamak magi sanaba thanabanina sitte aduna mana lona ayu anganbadagi gari da tonglaga khwairamban kaithelda hek yonjai yamna wana punsi leli adubu ma nongmata wai haiba mamada utte manausingda utte asonbi mamanadi masagi mataw uraga lona kappi ibe sanabu saibi ima adumna karigi thawai nungaitribano nang kandaba yade nangna sum sonduna lairabadi aikoi karamna hingba ngamgani se naba yade kappasu yade kaya da puksel saukhrabi ibesa gi wahino ibesa mayumgi ningsing luraga mapita aduna lairami ngasi mahana kaithel dagi yumda hallage haiduna thorakpada ngasai mangondagi kobi laikhiba mauna ha to thengnare mahakna nungsina aigi awaba wari kaya tabikhi magi matawadu da ibesa pangthakhi magi mayumda sa thaklusi karigumba nahakna khudong sadrabasu magi manakta sanglau yumsu laptre sidagi khongna khitang chatlaga laire haina namduna mayumda pubirakhi sa thakminakhi magi awaba ubiduna rupa lising ani amasu pibikhi ibesa di law haiba yazadabani nupi aduna sumna nangi awaba da mateng pangbibani haiduna namduna magi bekta hapsin bikhi minat amata lairamu ai nangi kainoma lawbirake hairaga thuna mauna hado thokhi khangaudana masa anan banupa ama sangaklaga thonglon sinki mapangan kallaba nupa adugi khubam nungda ibesa takhi karisu upai laikhide ibesa do haujikta da mana tawribasibu karino khalli ngasi aina tawribasibu sumlibra aibu hingbagi kanaribra sikhibana sumra mon khalli kanma makai khalluraga hingbagi lanthengnabana hena lusilai mama hingdaba yade khalli magi hidak lairaga mayumda halai ibesa matung tarakpada puksel saubi mauna hadugi manakta nungtigi satpa hore mahausa natre ka hena pangalgi thabak sukhidre masadi nongma laikai na sumagi awabada nongmata kari kamai tawri hangbikidrabasu haujikti mamit lauba hendora ibesa haisina tawribasibu karino kadaidano mana masa kena chatlibasibo sibon ngangnaba horakle
ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯍꯛꯄ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯟꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯕ ꯏꯕꯦꯆꯥꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯖꯤꯞꯁꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯄꯥꯎꯆꯦꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯃꯥꯏꯗꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯨꯅꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇꯒꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯧꯒꯗꯧꯔꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈꯤꯒꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯅꯝꯕꯣ ꯄꯣꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯨꯞꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯐꯣꯇꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯝꯕꯤꯈꯤ ꯏꯕꯦꯆꯥ ꯆꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤꯔ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯆꯍꯤ 4 ꯁꯨꯔꯦ ꯏꯕꯣꯆꯥꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯔꯁ ꯀ꯭ꯂꯤꯌꯥꯔ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ट्रेन गुवाहाटी फाव तोंगलगा बस तोंगदुना इम्फाल तमना लाकपनी उसिन नासिना माउ यौरे माउगी मैतै होटल दा मयाम चाक चानरब संगी इबो सासु चाक खरा चारे चाफमगा अमत खंगदे माना खल्लिबदी थुना युम यौबा असितनी मयुम थुना यौनिंगबसिगी मरम हाइबबु अतै अमा नत्ते इबोसागी पिसक पिकलिंगैदगी नुंसिनरकपी मखोई लेकाइगी थोइबी उननिंगबगिनी थोइबीगा मखोइगी युमगा थोइना लापनदे थोंगाल मरीगुंबदनी खेनरीबा अहानबा इबोसाना दिल्लीदा संगबा सहीगी मतम अदुददी फोनदा थोइबीगा पाउ खर खर फाउनरमी अहानबा सहीदो सब्जेक्ट अमा बेक चटली अदुना मरम ओइरगा माकी कोर्स लोइद्रिब फावबदी टेलीफोन पाइररोय हाइना वासकिबदगी थोइबीगा पाउ फाउनखिद्रे थोइबीदसु अदुम फजना हाइकी थोइबीनसु हरा हराउनु यारई नहाकी कोर्स अदुदा हाना मपुंग फाना नमाई पाकना बहोनखो इबोसा फोन पाइखिद्रे मथौना कन्ना मपुंगनिंगदा संख्रे लेकाइदा थोइबी अमदी इबोसागी मरी असे वारी ओइना लिनाबनी इबोसा लाइरिक अदुक यामना फत्तबा मी अमदी नत्ते अदुबु ममानब खरा तिनरुबदगी महाक लाइरिकता ममाई ओनसिलक्तबदगी मपाना साउदुना नमदुना दिल्लीदा थादुना मही तमनखिबनी ngasidi ibosa doctorate degree paiduna thorakli thoibigini haiduna thawai sangna leijarakpa phurito magi nakanda yalba bek masa aduda yauri mado ngaiak leitana lambida bekki chen chingthoktuna yengjai nokphet tawjai thoibida phajagadra khalli thoibina pamde sibu kaidau leiraklino hairabadi kamdauba haina su khalli asiguma wakhal mayam asina ibosa do leifam amata khangdre थूना युम उरबदी नुंगाइनीदा खनबदा मसादो पाइरगे हेक चटनिंगी हाइबदु हेक यौरे मयाम चाक चानब चंखिबदो अमत थोरक्त्री इबोसादी बस मथक्ता काखतुना फमख्रे ngaihakki matungda bus to thauba haure senapatida kaya koina amuk khame madai hendoktuna sekmaida amuk pangkhamda khami ibosa sauningbasu upai leitabani na adum ngairi mayumda nganna yauraga थोइबी ngana unaningbagi langtaknabaduna ibosa phomlambadagi phuk hugatli awang biosida nungthil pung 2 makhai adwaida khame ibosa magi mapot masai lauthara thuna auto ama tongduna lai makhoi thongal yoramdaida amuk luhongba ama lakpagi gari mayamaduna pareng lengduna laikhibana magi thongal yongsinba ngamde साउनिंगबदगी इबोसा ऑटो अतोंगमल पिथोखरगा मागी पोसयदो यानबोय सिंगबोय तौदुना मखोंगना लाई लुहोंगबगी मी मयामदो मखोयगी थोंगाल मयाददी कुमथनबा हौरे बोर तोंगलिबा कार अदुदा येंगसिलुई बोर अदो कया यामना नुंगाइना मोमोन नोक्तुना कार मनुंग अदुदा फमलिबा इबोसा सु खल्ली आइसु सिदैदी लुहोंगनबा तौबा यारे मागी थोंगाल अदुदा सुमदिंग पंथदना संगलाई ममादो लुहोंगबा चटननबा थोरकपदा सुमांगदा थेंगै मसा लाको उबदा हराउना नंगदी लाकनी खोटकनी का अमता हाइरक्तेना फरे फरे गायखो इमा मई ओखिगे होइमा आई थुना थोंनिंगमंदना हेक्ता लाक्लबनी ममाना मई ओकली इबोसा मई ओकना इमा कदाई सटकदोइनो
luhongba amata yaurukige. Poyeng piramaga ima thuna halakke. Iru maithajaramu. Chakti saraklabro. Sare ma. Phare phare. Changlo yamna thuna lakke. Kanagi luhongbano ima. Thoibigi luhongbani. Kanagi thoibi. Ibosa soy lawi. Wathok chawbi thoibi do. Thainagi do. Mama mapana thajakre. Ngasi magi luhongbani. Sango ima thuna halakke. Mama adum thokre. Kaya kuina sumang adu da ibosa lepkhibano khanghaudre. Bor mai okpagi ahanba don kanna dang launa thilakpaduda ibosa wakhal tarai. Magi bekti yauriba thoibigini haiduna leirakpa phurito munna yengi. Ibosa tapna mangolda kakhalaklaga mangolda thariba chawkri aduda phamlaga adum lei. Mamana halakpada ibosana leiramibado ubada ipa pakhatna sensilai. Kaidore imungdaga amata sanglamdrabadi ima khangi kaimata khallunu lao imungda sangasi masabu makhut pairaduna singsilaga imungda pusinki. Aroibagi wari masa sigi mamingna onthokpa haiduni. Ayuk walking satpasisu fana nungai haksangsu wakhalsu. Walking satluraga kaithelda haijilaga ingkholdagi nauna heklaga purakpa atekpa mana masing leirakpa haibase aigi hainabini. Nungsu nungai lalonbi kangbuna hongna lakpoi phoiboi phida mayom yomaga pujarako singado laubiraga tanga yonbadagi leidau saruk direct mayumdagi heklaga pujarakpa singado leiraga chabanasu hongsu khara hongi aduga hausu hawi nahan nongmadi as onthokpa ama thengnai. Kuiraba marupni thaina college taminarakpani madi mapanda satuna kaino yamna tamlubani asauba officer oire magi nupisu officer ni animakto kaithel mayaimaktada pot leiduna leirami ayo angan baduda aigi maruptuna khawjaw ama yaladana magi nupi aduna yamna haisingna khudon biyo kariyo pot leiduna leirami aisu kanano yamna kanna ngangida haina yengthoklubada aigi thainagi marupto oi leirami. Magi style aduda ay hainadadana mai leithokhlaga satke tawrurabani aduda maruptuna ukramale hek kawrai itaw natro mani itaw kamdauri sum panglei leiba haibadunida itaw hoidi nungai khrene officer nina ha kadai digi nungai banoda magi nupida aibu saktak tuna khangna halli mai nupido aibu ubada kaya hainadabagi mawong dauna ui mai do asawram kabagi mawongni aina hana khangi moigi wari laikai mina sarakpada hana takhre manem manau sing tinaba yaduna government ki quarter amada lauduna laikre haina nupi ado masak mamai dinali fazai mapuk selado kaya fazadaba jani ai magi matawadu da hainaraktre adubu kuina thengnadrabanina kok hek satpasu yadabanina ngaihak laimina duna wari sanare kari leiramino itaw. Ensang khara yenglambani hawai mubi hawai tharak loklei alu anuba phanayamna leirabani adubu phadigom mapun macha simata hapu haiba yadena launarami basini aina khalli phadigom mapun manga pibasibu hapu haina lainga ke asauba officer oiriba matai manau sina nongmagi pot yolaga lupa manga taradang tongnana bhona jaduna masa masu thaksariba asonbi hanubi sida phadigom mapun macha ma hapu yade haina launaramiba onthokpa haibaduni wari sanaringaiduda hanubiduna itawgi sel khara halai itawna thiraga lupa manga watli haina haiki hanubiduna isamsamna khumjarakpani phadigomgi manga lahubani itawgi nupi aduna khawdagi phadigom mapunado lauthokhlaga hanubidugi mamaida se haina langsilamlaga khongkap launa thangba hauki hanubiduna warurapna ihe phadigom do hapadi yabani adubu tangma sida haptabani saunu se haina lupa manga halai itaw do aingonda yenglaga halakliba selado pairaga itaw ai salage kona amuk thengnarasi hairaga magi nupigi matung chenchat chattuna inakhi ai makhoida yenglaga khalawi kaya da sathi khrabano nupigi ingtappa haibase athoiba gunni hai itawgi nupi asidi phana saurasu magi mataw asidi mi amata tinaba yaroi aigi itaw sisu asamaina tawramdabani magi nupi asina phadi sumbagum sumbadagi officer ni haidu mangai maning phau yauna sumjinkhre
ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯄꯥ 10ꯒꯤ ꯃꯄꯨꯟ 2 ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 10 ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯃꯄꯨꯟ 2 ꯄꯤꯔꯛꯏ